Bandelombote na biso. Batatu ni mama mubatu. Wamama vijana na watoto habari. Batata ya mama matoko ya bandumba bana kambote kiano. Ya solo wanaweza wakibongo bokoti ya mfumungusu kiambu nzalampana na Angola, chef spirituel représentant legal ya religion africaine futuka fumukimbangu Yawana Mokobi Msala ya 1921 Mokobi ya Bamuka Banso ya religion africaine Pamoana Motaisi ya Yongi ya Pemba Kalunga na Ntekiko Yobana Naso Aluse, Alubuya na Mungu Yasolo mokonzi wanazaki esengo oyo bana babino balakisi na mokoti babino ndena bongo na motosi nyonso yambo tokotondela bino boyei bolamu ndena motosi bonso tokosenga soki tokoki kozwa esika ya kovanda Yenge vantoto, yenge musulu, ndewana tozoko wa bisengo na biso, tokotika esika na bipale ya bale malengo.
Matondo mingi pona bale malengo newana bandeko mbote na biso yenge vantoto yenge musulu ndena bongo to beti lisu maboko makasi pona bale malengo ya solo tozali kokoba na kati ya manaka na biso nde bongo tokoti sikisiki na kati ya mozindo ya manaka nde tokomi na ngonga iye tofongolaka bosangani na biso na balosambo ya bankota ya mboka na biso yenge vantoto yenge muzulu nde wana tokotika esika na ngunza sakibanza bakoka bongo kopesa biso losambo na kikongo banso tokozwa lolenge ya losambo tokosambela elongo na ngunza kimia ezala na kati ya kilongo tukutondele lyaka mvangieto tata mvangi nge waikadila wena yesu wakalamvu yamvu tukulutondele mfumu kimbangu kadibeno na mvuluzi mukanda ketu dya kindogo tukulutondele bandongo betu babonsono beno lwanunga nzungu yenkwa tukulutondele bakulu betu kadibulwa teka tani na nituseno za kinsuni zituvene dyaka lendo yengolo mpasivu betu twavata sawa mudiao tuvutu difundu dia matondo mulumbu eki kya kinene makesa meno bana beno tumeni tombo kadiaka eku mongo kongo dimbu kya luwawa no yentsaku nevunda pemba kalunga kieleka bua mona vonkanda ndombe mumeni vila watu fitisila mfumu kimbangu keleka mukati kwa yani imanaka madiatisa kanda ndombe yentoto wa Afrika mudiao lumbu eki kimenifuana na bonso mulumbu eki kya kumi munangonde ya vwa munamvua funda dimosi luvwa yema kumule mosi unambanza nsanda bonso bobo na dede mulumbu eki inga ikonzo kienu
ya 13 ngonda ya 13 munamvua nkama ye 30 yaka mulokola eki kadi bulwa baka manaka mankanda ndomu keleka lwakikaya bonso nkailu munkanda ndomu lumbu eki petiki ubambukila moyo ilumbu eki kiakala nkailu wa unene munkanda ndomu bonso na dede fumu kimbangu wasakula wasisa manaka manvimba manatwadisa nkanda ndomu benovo mulokola evo mulumbu eki nkanda ndomu kakivisa kikenina kele kasika vanga masivi ema masivi kisa nzaya onzo mudiao beno pela sakula unaudiatila nti ya Kongo yenkanda ndomu idina tuisididiaka mulumbu eki beto zingunza zenu bana benu tsadidila zenu bakia solwa benu eba benu ladila ndofivo mbandu yangiaka ile ndilutako kaka muna kaka mansidisila kwa beno lunga na iyani mudiao munu kia kibeto zingunza zeno tutombokele eku mongo Kongo mkuza yufula diaka ye yufulula fumu kimbangu balongo ebakulu malwa sila munitu ya fumu kimbangu mkanda ndomu mavyoka menina ofu menina kuntuala idina beto babonsono tutombokele kadi ndembo musika usukulanga luseku tuisi di beto babonsono mfulu eki mpasivo twa yuvula yelomba kwa mpemba kalunga eki kuna tuka lusadi suluwetu kadi kondo kabeno mfumu kimbangu ve kalunungu kasi bukini na voluna lwakala yesi lwakala mvu ya mvu lunungu yelunungu mukanda ndombe muna kitwadi kya balongo beno butweti diati swadi aka kwa nenso nyanzila mbasi ikulu mukini diaka mumbandu yengia mukuza lungi sansilu luzeno muna kitwadi kya balongo babu mulendo kilumini banzila bufuwa mudire isande nzi nke lo yenge vantoto yenge muzulu ndewana tokobenga sesheka ngeleka ako kabongo kopesa biso losambo na chiluba esika ikai na bino balongoke julongo loloba kusambila yebonso tutukale twasakijile tukutumbisha tatu mufiki wa juloni boloba mufiki wa byonso bitumweneka bimweneka bijimukulu kwa bankambo betu munye jibakatangi chishiki tatu we wakati kajishi uji ni we kale chendelele we wakati mwenetu wetu bane binu bafika bakashira kujimina njila kubalukai wakati kuluka bakutumina mfumu kimbangu ya tufingaja kabakati kubashiminyela kati mutu kusongo enu nukuba tutumina mfumu kusu kyambunza na pana na mula muleju wanjila imikeji yenu ya bufuki bwali bwase batuleja njila wetu walupandu ujefu mukimbangu mukati mwakulu mujunguluji kubalukai jitu kweji jalelu junjumva chija mwanenu ngele kachimanga wenu amwanenu base kachimanga uji kujaba kwa mamba imwaluka ime mwanenu muchikondo echikwakula njini lomba bankambo betu kolone jitu kweji jankandu jaji 13 mungondo aji 13 bichimu luka manima 13 bichibiselengana ni jitu kweji jaji 10 ngondo achitema binunu bibiji ni makumi ni ji 10 chitema jitu ibasangana pa mu Kongo wakuvuluka bikumbasha lelu bijimu makumi chitema ni mwanda mukulu kacha mfumu kimbangu wakele bilaya pakele bijila walupandu letu twetu baspiti kibwalukai twetu bana benu kubisamba bisanga apanju mu Kongo kujitulu kuno lomba mfumu kimbangu tolo mbeno bakole betu neno bankambu betu nonso bonso nchukubashai tunu bikira neno bonso betu kumpemba kalunga lwayi mujitu kweja lelu numwoneshe kwika chibweni mungachi mwetu tutulo mbafu mukimbangu bijile biufumushia bya lupandu ni kumutu baba fiki ndi achishi kamenyi jetu twetu bani benu bafiki
tangila ilelu bijimu makumichite mani mwanda mukulu bana benu bafika bavubita bujila bijimu makumya satu abuloko akukenga ni interview ya mushindu yonso tuji tutumunuka kukenga apanshi babuloka tutumunuka kutatankana apanshi babuloba kitu tukubikila fumu kimbangu makenga ni tatu yebo kaine ni mushinga kumpala kwa moyo wetu tikale kaine mushinga tulekela itu tutumunuka kukenga apanshi babuloba kati tikale bipashisha kwasi mashe na mushinga mukona macho shabani bakole betu inoni bankangu betu bonso itabuje bwasi mashi yenu mushinga wao umonekebwa mumoyo wa bana benu takutata chikondo chile lelo tukabachoka bufika tukabachoka ntatu tangila ibalwishi betu batoka majumba batushibeye chitukuni chituku mu masamu ni bingoma lufulwa mushilonso kajituni bikila bankambu nujikoepi nijikoepi ya yakimpa vita mutamacho ya vita nkanga bakole betu bonso akujimanga akukangoji akubitota ilungambiti inoni bonso betu kubajai lwai nomba bwalu wajiji kamenje tutwe bakibikile benu twetu bana benu abasho kuloba tukabacho kanta tukabatoka makenga kibwalu kayituli tumikila pikale biji sojeni bwasi twetu bana benu tungunuka nukukenga abasho kuloba tulekila yi tutungunuka nukukenga bikale butumbini jiso jeni papika luka bi jiso yenye butu bibwenu tutulo mama shino mukole atubwelile mashino enze mukachi mwetu watu chimune vitei ijibatulile mungolo bwetu fumu kimbangu lwa kone butu mbibwebu lo mvuko lo bwebu umunyeshe bwase jikenga jo vumumona mbwa bwempe bwetu mbwa jishika menje tutetu bana benu ketu chikoba chifi itu bikila fumu kimbangu leje bukalenge bwebe tuni bikila bakole betu boss leja ibutu mbibwenu tuni bikila bankambo betu boss leja ibwase nutuni moyo kanwena bafoto kuno chikubaje ntuji tuni bikila tetu bikulu benu tetu banshi bana benu fashwa buluba tukabachoka bufika lwa ino tusungile lweno tutwa chama nyame kumikolo lwa ino chimuna munkati mwetu lweno chimuna netu balushi betu watu fete jijikamenyi dino vunenu balwa ngina dino vunenu bita bushila lufulwa ntatu nigugo ba moyo mukole kibwalukai chibilu chetu chikachi banga lwa ino ikala netu kumbangishi kwetu lwa ino ikala netu mungende lwetu lwa ino ikala netu ti nikushikisha kwa chibilu chetu tukweja lelo kiwonso ntuti mwibanu lomba nyanje atuti baba kono lomba itabujai kutukumbajila mundine chimpa chine chafu mukimbangu mukalengo panjishwa fike bonso kubukole nebusanga kwenu bonso bakole betu kuti batukulukile mukati mavuva muwenu isande nzi nke lo yenge vantoto yenge muzulu tozali kokobaga na balosambo na biso na bankota na biso nde bongo tokotika esika na ngunza nzomosi amani po ete apesa biso losambo na swahili nde bongo nsima ya ngunza nzomosi ngunza bokiti bakomilengela mpona losambo na lingala nde bongo esika na ngunza nzomosi. balongo kie tukamate namna ya kusali. Tusali. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba muumbaji ya mbinguni na dunia. Tunakushukuru Mungu wa bababu wetu, mfalme wetu, Muamba Putulendo. Tunakushukuru tena Bwana mkombozi wetu Fumu Kimbangu, nanyi wote watakatifu ya sisi watu weusi. Sauti mwema ya mimi mtoto wenu kwa jina la Ngunza Amani. Kweli nimezaliwa kwa baba Kakolo kizazi ya Zofu na kule niko mfalume. Nimetoka tumbo ya Nengwa Bayoya kizazi ya Nakaziba na niko mwana. Pembakalunga. Asante sana kwa kutuungua siku ya leo, kwa mkutano mwa leo.
makusani ya leo. Sisi waaminifu wako, sisi wateule wako, tumekusani kwa kukumbuka ya kama Fumukimbangu uliacha malalamiko yako katika kule mji ya Mbanza Sanda. Kweli ilikuwa siku ya tarehe ya 10 mwezi ya kenda miaka 1921. Basi kufika siku ya leo imeongeza omwe miaka 9 sisi watoto wako tumeungana siku ya leo katika Mongo Kongo. Fumukimbangu. Tunakusali, tunakuomba. Angalia kwanza mateso ya watoto wako. Angalia kwanza machozi ya watoto wako kule mashariki. Damu iko na mwangika kule mashariki, machozi. Mateso inashinda. Watu biko na kufa. Fumukimbangu, nanyi wote watakatifu wetu mko wapi? Basi siku ya leo mnatutumia muongozi mkubwa. Leo wanatukusani katika Mongo Kongo kwa sababu ya kusikia mahubiri yenu. Kwa jina la Bwana muongozi mkuu Nesungia Nzila Fumukusu Kiamza la Panda na Ngola. Ndio maana tunaniita Fumukimbangu, watakatifu wote. Nini tena inabaki kwa sisi watu wote, kwa sisi watu weusi? Mateso inapita, njaa inapita, damu iko na mwangika kila siku na kila saa. Fumukimbangu. Hichi ni ya sisi watu weusi. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu, kweli alipatia kila watu na nchi wake. Sisi watu weusi, nchi yetu Afrika, wazungu kule Europa, basi wanyekunde kule Arabia, na wale wote wa manjano njo kule Asia. Fumukimbangu, wewe njo mkombozi wetu. Yesu mkombozi ya wazungu, Maome mkombozi ya Waarabu, basi Buddha ya manjani. Kwa nini batakuwa kutudanganya kusema ya kama sisi wote tuko na mkombozi mmoja? Ni bongo. Jo, siku ya leo Fumukimbangu tutakusikia katika mpatanishi wako mkuu Nesungia Nzila atatuambia kama sisi tuko na mkombozi wetu na kila watu na wakombozi wake. Njoo maana tunasema na kuomba, tunalia na kupiga kilari mbele yako Fumukimbangu na watakatifu yaki pavita. Nini tena inabaki? Ya kukata mikono balikata, ya kukata shingo njo balikata. Fumukimbangu kwa wapi? Sisi watoto wako tuko nalia kila siku na kila saa. Basi tunaona ya kama leo itakuwa furaha kabisa. Mkusani wa leo tunaishi na mateso, tunaishi na majabu. Angalia vile watu biko na kufa. Fumukimbangu, tunaomba nguvu yako. Hakuna tena mtu atatudanganya, kwa sababu ukweli yako mbele ya muongozi mkuu wako Fumukusu Kiamza la Panda na Ngola imekuja juu tena ya kutugomboa katika maovu. Hata tulikuwa wakosefu sisi waaminifu wako, utusamee makosa yetu Fumukimbangu. Tuko watoto kweli, tulikuwa wakosefu. Basi siku ya leo kwa mtumishi wako natuma siku ya leo, njoo Bwana, tunaomba Fumukimbangu uturumie sisi wote katika Mongo Kongo, Wakongomani, watoto wa Afrika, wa Afrika mzima, tunaomba uturumie. Tunaacha vyote mikononi mwako. Tunaacha Bwana Fumukusu Kiamza la Panda na Ngola mikononi mwako. Tunaacha banguza bote mikononi mwako Fumukimbangu na waaminifu wako katika Mongo Kongo. Hatuna mingi ya kusema, basi masemo yote ukinwa yake muongozi wa leo Fumukusu Kiamza la Panda na Ngola. Vyote tulikuwa nayo, na sio kuomba na sio kusali,
Tunaomba asante sana kwako Mwenyezi Mungu kwa jina la mkombozi wetu Mfumu Kimbangu. Isande zi e lo Yenge Vantoto, Yenge Musulu, tozali kokoba na balosambo na biso nde bongo tobotika esika na ngunza bokiti booto akwabon kopesa biso losambo na lingala pe bongo ngunza balosa bakomilengela mpona losambo na chilari. Balongo ke ozwi lolenge ya losambo tosambeli panso totondi bino botondi tata mokili babikela mobiso mozalisi balikolo na se solo tata bino bomizalelaka bozali mpe bongo bokozala totondi botondi na fumuamba tonda deso basi kapita na biso ya lokoso moindo zakomba nzambe bakoko na biso totondi botondi na Mfumu Kimbangu mokonzi mobikisi na biso lokoso moindo totondi bino botondi lisanga balongo ya balongo panso bino bondima ekomika banzoto na bino ya mosuni mbeka ete biso lokoso moindo lelo bazikozwa bosomi mpe totondi su botondi na bakoko na biso panso pamba te bango balekelaki biso yango ozala na biso lelo nde yango etalisi oyo bakoko na biso bazalaki lobi pemba kalunga pemba kalunga pemba kalunga ya solo mongongo bozali koyoka na ngonga iye ngai mwana bino ngunza okiti boto tobotami na tata boto nkumu luvila na bango bombenga esika wapi biso tozali bakonzi mpe bongo na lisungi ya nengo ayoka lobota luvila na ye pena kuna esika biso tozali bana solo tata mokili wa bikela mobiso emonaki bongo bino biso ete tosilaki kobunga nde wana bokaniselaki biso na botindelaka biso Mfumu Kimbangu to ete kaka kozongisa biso na nzela mpe mibeko mabikela na nzela ya motindami na bino nesongi ya nzela mfumu kusukia monzala mpana na ngola natina ete bakopesa biso bosusu natina ye na biso babino bana bakitani mpe banzengeneke bangunza bankumu babundi mpe baindo panso tomataki awa na mongo kongo na ntina ya kosala lisusu losambo oyo bino Mfumu Kimbangu kosalaki na mboka Sanda mokolo ya zomi na sanza ya libwa na mibu otoyoko na kama libwa na tuku mibale na moko lelo oyo esali bongo mibu tuku libwa na mwambi ya solo Mfumu Kimbangu na kotala pasi ya biso baindo na kotala minyoko ya biso baindo na kotala mikakatano boumbu po ezingai biso baindo nde wana bondimaki komikaba meka ya boloko ya mibutuku misato kasi yambo ya kokende nde wana bino tikelaki biso masakoli mosakoli bakoyebaka bango kaka se na masakoli nde wana tozali kobenga bino profete na biso baindo ya solo Mfumu Kimbangu na kati ya bilaka babino bolakaki ete mondele akokoma moindo moindo akokoma mondele kasi uta wana na mibu otoyoko na kama libona tuku mibale na moko ezalaki suka ya kofuta nyongo na biso oyo tozalaki nango na lokoso pembe oyo esengelaki ete bakoka kotika biso na bosomi kasi bazali kotika biso na bosomi te ntina moyo ya lelo oyo balingi kotika biso te nde Mfumu Kimbangu balongo mpe bakoko bozali wapi biso babino biso bino bakitani balongo mpe bakoko toseki kuyana ya solo na mabele ezali ya biso to ezali ya biso te Mfumu Kimbangu ya solo bolongo ya mibutuku misato ezali ya pamba te Mfumu
Mukimbangu pona lobiko ya bahindo koyoka biso bana na bino totiki mai tosengeli kosala kasi lelo eza mokolo lokumu mpona biso pamba te ezali mokolo bino bosali mpo masakoli mpona lobiko na biso bahindo Mukimbangu soki mabelo eza ya kodefa ya solo balakisa ya biso mabele tokende po ete totikela bango oyo kasi soki ezali mabele na biso bino bomukabaki mbeka ya boloko ya mibu tuku misato mpona lobiko ya bahindo tosengi na bino eleko oyo boloba liloba moko Mukimbangu bango mpe bakoko ya solo komonisa monene na bino kati na biso bahindo na eleko oyo ya solo kotindeli biso neso ya nzela po ete baba kopesa biso boyebi oyo bino bolakaki ya solo boyebi yango kozali na yango eleko oyo Mukimbangu osengi na bino elongo na balongo banso mpe bakoko kotala ya bino bana moko na moko atiki ko asengelaki kosala kasi na kotala mbela ya monene ya mokolo mwa lelo esengelaki bahindo banso na mokolo ya lelo tokoka bongo kokanisa koya na bino kati na biso mpe masakoli na bino oyo botilaki kati na biso mpe esi bokanisela mpe moko na moko ya solo ezali bongo biso kobanda manaka yango Mukimbangu balongo mpe bakoko tika ete bino bozala na biso longo maso ya maso eleka na kimia na nguya mpe na moto makambo elika bino ezala kati na biso na kombo ya bino Mukimbangu mabongisi nyonso mongo na bongisi ya kufa soni kasi elonga na bino ekwa komona na kati na biso eleko oyo etelemi na nsima liso ya nzela solo mingi ya kosenga mpe na bino ezali kasi na moke tosengi na bino nso basila biso ekokisamela biso lokola eza bosenge epai na bino to esalamela biso na eleko oyo na lolenge loyebi esalela biso na kati na eleko kusumindo na kombo na bino Mukimbangu mokonzi mpe mopesa biso ya kusumindo na lisanga balongo banso mpe bakoko kati na nguya bino biso basila biso ntango biso tomikaki mbeka na tina kusumindo neleka motinda bino na bino biso isambe nsi lo matun yenge muzulu tozali kokoba nde bongo tokotika esika na ngunza balosa oyo akopesa biso losambo na hilari ema ya ngunza balosa nkumu diba bakomilengela po ete bapesa biso losambo mpe bongo nkumu mupalanga balongo nke todingamane twalomba mfumu wamba tonda tezo nzambi asambila nkaka zeto tuka munatuka funda dia matondo twena kuvutulila muntangu eyi ya tuziyonzama kantalisieno funda dia matondo kwebanlongo baba nsoni kumpemba kalunga funda dia matondo kwebankulu beto musimu kongo keleka meno kesa dieno balosa dia ndamba na pie kwa ngunza kwene nsongia nzila mokinsuni fomo nkusu kya mbunzala mpanda na ngola na butuka mutata balosa kuluvila labisi nsembo kuna njena mwana na mumama jakamona kuluvila labisi ndamba ngena mfumo ngena balosa dia ndamba mfumo kwebisi ndamba tuiziri muyonzama ega mulumbu eki kya kinene kwebeto bandombi lumbu kya telama mfumo Kimbangu kuna mbanza nsanda mukwizi sakumona programu ya beto bandombi ni jina tunalulomba lendo lweno lwa kulumuka mukati jietu fumu wamba buwamana mona beto bandombi twazimba kane nzila watutambikila mfumu Kimbangu mutukarisa muna nzila ina muvututusongesa muna mwainda bankulu betu bau myabazaba
mubunguti ntwena zekoza mona bimangu kuna Portugal baba telele ntangu ya bandombi ntabo ifwana boba mona kivuki sikiau babikeno bakota mulusansu lwao bazimba kane nsilulu zina bakengi mfumu kimbangu tiadi mpasi minyongo kwebeto bandombi mivutulukala mumbandu eyi bele tumba ntwena zina kuna kwebao beka basantu ni muzolo dansa mulo ngululu yensukunu ya lokola eki pasivolu zolo lweno kuna pemba kalunga na lwa beto munseki kongo lwa delakana twendi kumatu kanata salu eki kana mongo wansilulu katubwetila mbutu beto bansoni muna mkumbwa mfumu wetu ye mvuluzi etu wanlongo mfumu kimbangu kintu alika banlongo mulendo ekilumeni banzila muvuva mudie isande nzi nke lo yenge vantoto yenge muzulu mbebongo tokotika esika na nkumu diba kumu biba bako babongo pesa bisolo sambo pe sima ya nkumu biba ndebongo tokobenga nkumu mupa me kuma me matumona nukebadio abiba me mo me province lentas to same ya dinjam nje salin toto muta anentiale betinti abete i Congo danje mfumunta bo sosalinti bogulu i Congo bo stidiama bo siba cuivre bo sibe lobio sobe belene mondo jaya yane baname bako baboti yan ata fumunta talimpes ote bonso bon passa bete bole tubine mfuma bete mfumu kimba badi bamu bete mondo bete babine nje danka bete atu bangola wajiya deka ekeli koti classe nalika koti classe we banka bete bamfumunga bamfumundol bamunkiti bakito asali no apelsimba talelibu zemfubugimba talelibu no mosib betiba bako banka amunkite amfubugimbange njawen kanje je ikalikane betia telefuma bete uwampine babanzela banda na ngola zempumu tsibugimbange muwa mwanu unumpini uwa mpumu mpini ondo bete ayuka ndewe abeti kutudewe antiye Congo le bete oka le betuwe atatu yenge vantoto yenge muzulu totiki bongo esika na nkumu mupalanga apangi jinaliomi mupalanga mbundi amiyena originaire au Gweru, province de Gweru, yena Mombala 100%. Mwanyo yena Hamongo Congo, yena Nzanza,
kwenda mfumo esonga nzila kwa kulo mbeko na kaka adui fidi mwendo ina lukwete ukipimbu apangi yangu ashimalemba ipimbu kenwe ipimbu kega aifu munzambi nzambi pungwi maweshi dala ami yu aman dugule njik wisha ha mungu kongo wifi ndaga yededu udira kwededu pashi yededu edwa kongole twena mfam mwana odugesa apik mwana odugesa pashi udira kuyo fu dibu ligesa ya mindeli nzambi pungwi maweshi ai mukatuleshi di munai shalia ndifumu kimbangu nzambi wedetu uhatu andombi yangu ali mundeli mesa umuga musa mubolo mvula kamajisatu mafu masatu mwanyo etu yuyu aduhwa plasi mugimbangu aduhwe fumo songa zile yewana dango letu mutunadila enwa ai fumugimbangu au tunadila kaka jinadia nenu mundeli utumulisa pashi enu nzambi pungu maweshi nuifi kudila kwete tu andombi dala pashi tunadala tunulenjika nuisha hao anzanza mongo munduka tuli pasha jitu kweti nuka tuli kudila kutu kweti vraiment nuholushi ginzambi yedetu mundeli enji etu logo yetu la pika mwana mundeli ukatukitula apika mumanzambi maloshi mfumu kimbangu tukulenjika wish nzambi puku maweshi etu anaipima anaipangi mutunadila mwana wetu yudu tuvuga nao amongu kongo mumwela tulili pasha yete tu nutukadiri mupasha imalo ai nzambi puku maweshi ana kimatu ana daraka kakwena hii kudila kwa kwena hii nzambi puku maweshi unukadiri mukati kama unukadiri mukipika nutuha ulishiki mukete tu ya ndomo mundeli engili mukati katuya vraiment gudila kwete tu ndomo enufeti kwifu gudila kwete tu dalafu mutu uiga place mfumu kimbangu yeuna nudili nuifi gudila kwete tu pashi yete tu ai nzambi pungu maweshi ukatuli kongole mu pashi kimalo ami yu munenu pange ami akana geno ai mbundi ai buli bwiti wifi ndaga yete tu yakaka jamom vraiment ami kudile kwa momi gwena enu ai fumu kimbangu utukatuli mu pashi utuhongulushi mu kifumu kete tu kya ndombo munde ajimi tu ahitui enji kumilungi ala kati ana hosemi ena kumilungi enji ku mumema magwili mumema gwangu enji mu kasai mundeli tumushiki mundeli lo ni place age mbudete mundele kukota na tia
na kifumu na yandi lenda kuyala betu ve mfumu kimbangu mondelege mpika na betu bubwa mondele kusaba nisa betu mpasi betu kana kunyo koma betu kana kudila kikoma betu mekwa ya bo Bomek baka religion na baus bomek kumutilo na betu ya betu bokeni hata yo bubu yai betu ka yoga mondele tia yake kwenda na tia betu bandombe betu ka yala bu mondele mpasha ya betu nyoso yoko futa na bwana na bo matondo nzi nke lu yenge vantoto yenge muzulu tozali kokoba kaka na balosambo na biso na bankota na biso nde bongo tokobenga nkumu alwa akoka bongo kopesa biso losambo na kinginga. Samba ngalankom zamabi ngalankom terabi ngalankom bamiana bi au mwa ben mukoma ben metira ben ankla sola ben kumvoye na alwe isum bakeng le balatantie ampe ansung kaureja ikele mu pepe mabe italatala chanza moyaya seko nsako nevunda mwensimbukon sangya alwe ngala nkomba miana bi ngala nkom njelampuni ngala nkom njensabelang ben binsim ben bibukon ben binsong Iana kigelo kinobo kabakalba mutaya biye anabangunza anabamien anabibamfum anabara nyanto beli longisan silulo benan kala sila ben sama kala sila ben la tembe walo man ben kinsasa ya keleka bibu kunbe yankala tena ben kemianama ya ilung ntilulo ben ilung bibetembe ndaya ekendanda mfumu kimbangu tembe biba ubaso kemianama yo yina mendelki echerlo zolande echer sama mianabi me kaka beati lolande irabi mianama babulu mien babul bimme tende biba ubanje kemianama babi becher e kaka beati lulaba bibo aloma ke ben bolom bisimi bi ben binyanto bisimi bi madza bisimi bi mba bisimi bi pepe e ba bisimi be mbe binyanto babi tai babi bana ben babo fukana e babi saman silulwa ben an klasila ben ya elungi sama no bawu elulanen sama bibandom mendela maya ama kirkira kemiana bi bibu kwenbe ben leker bidimbu bikumvwa kelo kenobo bele sanga kabara nyanso be biba okumiana bi biting ba obaso mvulwano wakagezeng mvulwa manu bebene ba la ma kirben banka yo yina tinu bawu bibo manampai yo yina bo loma pa yakben bo kwenbe lola ben letia la le kay mfumun kusu ndemvur ba ma sabi ko boso sama kabasien sama mvoe nyanza wa kale simvura ombe ko boso ande mvuran ka ba ma sabibi ka ba mabun mabiba nyanza manta ya biya bandom religion africaine religion la bid bandom benakole ke bande belmo ko yanko ko nagende belme pebitesu belme pe nyanza sama nyanza ke tende nyanza ke jende e kaga biba tubana anende
ane biban kumpil ba mutaya biya pa enyansa bidimbi kumva biyi mwen ke bele sama njing tantang njibe nja tantang tangwaya sama bara nyansa yana abatuali nyansa ko ba molombi ane yanka ba molombi ane yanka ba melibi kolom belutubu kalaitu esungo esungle kebello kol sakole kiene esungo esungle kebello kol sakole kiene esungo esungle kebello kol sakole kiene mukumba fumoito ni mwanda kongo tulombelebo ingeta ibobo nzi zitusu kwa tata wampungu tulele ke lu nufamu Yenge Vantoto, Yenge Musulu, Ndena Bongo, Balosambo Oyo, Efongoli Penza Manaka na biso, Tokoti na Mozindo ya Manaka, wapi esika iye, Toyokaka Mateya na nzela ya Baloyembo. Nde Bongo, Tokobenga nanu bangunza mfumukimbango banso, Poete bako biso kopesa biso loyembo oyo balenge to bakantike bangunza ezali bongo na banzembo minei nde banso tokoyemba tokoyoka nanu bangunza ndenge bakoyembela pe tokoyemba na bango elongo sima na bango chorale lumière bokomilengela soki bangunza basilisi chorale lumière bokokota soki chorale lumière esilisi chorale zola kimbangi te kasi chorale zola bakokota sima tokotalisa bino manaka maematikali nde bongo tokotika esika na bangunza baya mfumukimbangu bako babongo kopesa biso ba loyembo na bango.
loyembo totiki esika na chorale lumière bapesa biso nzembo moko. Da
Maboko makasi mpona bandeko na biso akola lumière maboko tokobenga Chorale Zola. Chorale Zola boko kopesa biso loyembo moko.
Matendo mingi na bandeko ya Koral Zola. Bandeko ya Zola Kimpangi soki bozali bomilenge la pote bozwa esika. Maboko makasi. Ezoyokana te maboko makasi milolo. Zola Kimpangi esika epai na bino. Koral Zola Kimpangi bopesi biso loyembo moko.
tosalaka na lombango mpenza soki bomoni boyembi moke botiki toleka na manaka mosusu. bino moko boyoki fumuki mbangu avandeli wapi ba yenge vantoto yenge mukulu bandeko mboka na biso
Muzulu ya solo batata bamama ilenge pe bana ndenge tolobaki ete lelo tokutani awa na ntina ya kokundola mibu tuku libwa na mwambe uta wana Mfumu Kimbangu asalaki masakoli na ye ya yambo na mbanza nsanda pe bongo biso bangunza pe bankangu na okambemi ya Nelson ya nzila Mfumu Nkusukia Munzala mpana na Ngola tokanisi siliko sepela melulu miango tosili bango koyoka mateya na nzela baloyembo sikoyo tokomi na ngonga iye toyokaka mongongo ya Mpemba Kalunga na nzela ya motinda mina bango Mfumu Nkusukia Munzala mpana na Ngola ndena bongo tokosenga na batata na bamama banengwa bambasi kimia ezala na kati ya Kilungu yenge vantoto yenge Muzulu bamama bobate bana po ete toyoka maye oyo ekokumba biso na ngomba ya bilaka nde na bongo po ete toka bongo koleka na eteni ya mateya banso tozwi lolenge ya losango